Uyazibona phofu ubungcolile. Ewe, ngcolile. Yes baby, andihambisani nayo le nto yoba lo mfofo makanyamalale. Andihambisani nayo tu. Cebisa ukuba senze ntoni ke ngoku, Amos? Masimyeke. Iyeza imini yakhe. Bra, yazi andithandi hamba ndizifaka kwiinto ezingandifuniyo. Ndihleli ndikuthanda kwaye soba sisibane sakho. Zuzeka. Hayi. Yabona mna mfundisi, thathe libhozo phike ndihlabela mfana esuswini, ndilijije, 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 thathe ityiwa ndilifake ezakhala ya ndilinyuse. Xa ndilinyusile ndizawuba kufitshane entliziyweni yakhe, phike ndithathe nentliziyo yakhe ndiqhawule iintambo zayo. Yabona ke ngoku uzawufa. Yebhudambolo, usithatha phi wena amandla okwenza yonke le nto? Ukhohlakala phi wena? Uzokwazela phi uyenza yonke le nto? Hayi nocwaka, yabona xa ukwikhaya lakwaQuliqu funeka uyazi uba awungomntu unentliziyo yobuthakathaka. Ungayenza. Yazi wena Dombolo, kulula uba mawungayi ejele. What about ngathi? Thina sizawufela ejele. Uba ingafumaneka yonke le nto le ininzi inokungcola phakathi into eyenziwe yile femu lakwaQulinqo, sizawubolela ejele. Andifuni ubolela ejele. Le nto ifuna siyenze ngobuchule nobunono. Hayi mama, ndiyakuva nam. And ikho I suggest uba funeke sibize lo mfana wezi simile phaa, sifike simkrwitshe, simkrwitshe amkhuphulise uba uphi na. Ayilulanga ngehluko icinga ngalo le nto. Inintsi into eyenzekayo kwesaa sikolo. Singabanjwa phaya. Hayi funditso. Mlobeli umfana. Lobeni azi ngapha. Akanazo iitshomi. Lobeni cinga icebo. Nawe Nocwaka. Cinga icebo loba nomfana simlobe. Noko ingqondo yakho wena isasebenza. Hayibo, uhamba kodwa namhlanje. Liphi intshontsho lakho? Ukhula fani yazi wena. Ukhula and usile ke njengokukhula. Ukuthini ngokuthi udonle intshontsho? Ungakanani udonle kunakho? Okay ke anyway. Uzothi nami because andilindela ngamva lapha. Isini sana uzobona umntanakho. Ndiyakukhumbula nje. Uyangikhumbula? Khayeka le nto uyenzayo. Uyazi uba kwenzeka into enzolo? Kwenzeka intoni izolo? Phi? Phaa kwakho. Kwam. Bendiphanje izolo. Kha kubekho nto ingathi ingenzeka. Hayi bafu masiyeke soyithetha ngenye. Siyeke. Kukuthini ukuthi siyeke le nto uyiqalile? Khawuthethe efondini le nto ufuna ukuyithethile. Thetha ezi zinto. Okay ke. Umama womzukulwana wakho Kwenzeka intoni ngayo? Nguye umntu obephaa izolo lakhe kwakho. Yona phofu uba uphantsi wazibhola khona. But usincede uba phambi bephayana ke izolo. So ke akananto and usafe. You mean usuzeka? Ya yena. So suwara ngayo right. Kuwe bendiphaa. Phofu ke andikho lapha for uthetha ngozuzeka. Ndize kuwe into yoba masithethe. Sihlale phantsi sithethe. Sobabini. Sis, ngena ku-voicemail. Ufuna bani, uLizi okanye uAmos? Fonela uAmos, mama. Hayi wena Ucwaka. Likhona icebo oza nalo? Ewe, because ikhona into endizawuza nayo. Kanti mama ngubani lo? Amos ebe-close naye gqithi. Bani laa tshomi yakhe? Ngobani iitshomi zakhe ozaziyo? Because andikhumbuli mna iitshomi zakhe endizaziyo. Ngobani iitshomi zakhe ucinga uyazazi wena? Andizazi iitshomi zakhe. Xa uvumile? Ewe, uvumile. Nyanisile yazi. Ndimjonge. Nangu. Naye, ngena ku-voicemail. Kodwa asifuni uvumile Musa, sifuna uAmos. Ewe kaloku mama, yabo. Singamfonela uvumile simxele uba phaa kwifemeli yakhe kukhona umntu ogulayo phaa. Xa simxelela uba ukhona umntu ogulayo sizohayarisha imoto. Xa sihayarisha imoto izawuyomthatha phaa esikolweni. Imzisa apha ke imoto sidile novumile. Xa sidile novumile, hayi ke obvious sesiza mos naye lo tshomi yakhe. Oh, ingaba licebo eli. Kodwa asifuni vumile mani, sifuna uAmos apha. Hayi sisi. Kaloku uvumile xa ke lapho. Uzazizela uAmos. Oh, okay. Ndiyaliva. Okay. Thetha ke. Uyamazi uNompilo? Nompilo. Umakazi? Correct. Yena kanye umakazi wakho. Ukhe wambona? No. Like andikho sure like kwayena nje ndamgqiba ndisemncinci nje. Okay. Nosipho yena mgqibele ni? Ndike ndava Nosipho uba ukhona. And ke ngoku nombuzo uba why ungazida umxelele. Khona mama, like kwenzeka ntoni apha kule family? Kwenzeka ntoni? Because Amos naye ngapha wenze ezakhe izinto apha, unezigigaba zakhe, nawe ngapha uneesecret zakho, nawe nguwe kanye napha ngunonosiphi. Kanti kwenzeka ntoni? Uyayazi into yoba uNosipho waya apha endlini, wafika wandigcwalisela, sogqiba wahamba. Phinde wamgxotha. What do you mean iphinde ndamgxotha? Mama, uyasazi isitori sakasithini, so uphinde again wamgxotha wena. Yazi wena uyakuthanda uzenza msuku, ngathi awunatyala. Yonke le nto uyiphosa kum. Uba ngaba ufuna uNosipho angahambi, ngomlwele nawe. Andithi uqoba umlwele ubhuti lo mntana uAmos, utheni le nto ungazumlwela uNosipho? Ingxaki ilapha ngumama, ilapha ingxaki lapha fuba mna ndandulule Nosipho, kodwa yazi yonke le nto isizathu uba kwenzeka yonke le nto uba nguwe. Ndenze ntoni? Thetha, nditsho ngemehlweni, uthethe, ndenzeni? Mama, nawe ukho msulu, uyazazi uba zininzi into ozenzileyo, zininzi zingapha kokuqonda into ozenzileyo. Zeziphi? Ndenze ntoni? Ungena. Ntoni wangena kanje kwam, bra? Akunene? Hawu bra, anafike ungene ngobundlobongela kwam ogqiba undijonge nje kanjalo. Ndingakunceda ngantoni, thetha? Well, Buste. Bani nguSte? Yatsheri mhla lapha. Bra, yabona mna nalo mjini lami next door. Siyafika apha kule nyanga. Abantu abebehlala apha before asibazi kwaubazi. Sekakutsho guys. Mazela kwamuso. Amosi. Kubani uAmosi kuqala? Manje unibuza ndikubuza mani wena mani. Ndiyabuza umazela kwamuso. Okay, lo mshana lapha next door. Oh, uyamazi mo. Jonga lapho, sungqali kakhe. Sungqala kakhe wena. Buze a simple question. Bize ndalazelela umphendule. Thini mkhuseli wamusa? Bra. Yabo le nto ithethayo andiyazi noyazi kwaye andizingeni. So if ayikho into ebalulekileyo uzayithetha, ndicela undiphumele because yabo ndiyastadisha. This is my food wena mani. Funa ububhanxa. Bra, thetha yinto oluyifunayo kanye kanye, thetha nam. Yinto oluyifunayo. Funa uyazi uba ndifuna ntoni. Mamelapha ke kazi. And futhi uzundimamelisisa. Mama, usho le nto uba singaye sizawuyenza nyhani ngale ndlela ndiyithetha ngayo? Ewe, ndizayenza eli hlobo uyithetha ngalo, ngoba kaloku nam funeke senze ngeli hlobo ulicinga ngalo nawe, kwenzela into yoba ndizomfumana. Unodoli wam. Unodoli ebetheni lo? Hayi bo, unodoli wam bendimbeke apha. Khawuphume Bulela, uyasiphazamisa. Khawuphume. Khawuthi. Hayi, sanakho unodoli apha. Tshini ha sisi. Futhi mna mama kutheni ningandibizanga apha kule meeting? Ewe. Masimbize naye apha. Ngenzela xa kufika amapolisa esibamba, sibanjwe sonke apha. Hayi, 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 hayi. Mna ndisemncinci for ubanjwa, mna ndifuna ubanjwa. Awufuni uba lapha kule meeting kona? Hayi, mna bendijonga unodoli wam napha. Thatha aba konodoli. Yho, hayi, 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 sengakujonga. Uyageza le. Ndisatsho ke. Kunganjani nam ndihambe nani xa ndisiya phaa? Ha-a, ha-a, ha. Ayililo icebo kaloku elo. Soze bavume kwaba ungene egeyithini phaa. Ayilo cebo lihle elo. Ha-a, andiyiboni rayithi loo nto. Okay. Kuba wena usithi mna ndiligeza. Ligeza mna. Okay. Hayi bhudobola sitsho into enkohlele phantsi. Nocwaka. Ndiyaninyebelela nonke. Hayi, hayi. Ningaze niyifumane le nto niyifuna. Niyojika nihambele ilize njengoba nina nisithi mna ndiligeza ngelogeza. Hayi bo, khawusitsho nje uba uligeza. Hayi bo, khawubuye. Hey, hayi bo bhudobola. Yeah. Hey. Yazi mama, like andifuni sibe ndisibuya umva oko oko apha. Andifuni loo nto leyo. And andifuni besithe kule one oko oko. Uyayazi uba ndiyakuthanda kakhulu mfundisi, njengamamam. But ihlobo wenza ngalo ngoku alikho right at all. Ihlobo ongcole ngalo. Because ungcole to that point uba sonke uyasifaka kule nto yakho. Lonke icebo lakho, yonke le nto yakho, inqulo icebo lakho uyasifaka sonke. Akho nomnye umntu ongachaphazelekanga apha. Akekho at all. By the way, uAmos khona wangasamkhathalanga kangaka. Do you know uba xa kuxelela uAmos uba ihlobo aphila ngalo ngohlobo alilo ngoku awunothanda tu? Awusamkhathalanga tu, awusamhoyanga. Why? Mamela ntombazana, uAmos indoda, umdala, ndamolusa, ndamsa naseyunivesithi. Ngoku independent, uyazihlalela. Ngoku ufuna ndithini? And uAmos ifuna ingxaki, uzawuza kum yena. Andizukhangela uAmos ndimbuze uba yintoni ayidingayo okwenzeka ntoni kum. Kwawena andikukhathalelanga, nibadala. Oh, awungikhathalelanga? Yebo. Awungikhathalelanga? Ndandinihoye mos nibancinci. Ngoku ndizandikhathalela njani nibangaka, nibabadala? Khawutsho ke. UNosipho lo nje ubhizi umkhangela ke ngoku, umkhangela ithi into yakhe. UNosipho uyayeza kulaa ndawo akuyo into yoba ndizamkhangela futhi ndizamfumana. Futhi uzawuqhubeka atshate. Mama, why unditshatshisa uNosipho? Do you know that xa uxela inyani, I don't think so uba ungaqhubeka ke nale plan yakho yoba umtshatise. Inyani yantoni? Uyamazi umtata umzukulwana wakho? Khawuthethe. Ngubani utata umntanakho? Hayi phofu, masiyeke. Awukwazi ukuthi masiyeke. Ntombazana, andizuphuma apho ungandixelelanga utata umntanakho. Ngubani utata umntana? Awuthethi? Hayi bra, so ke ngoku le nto yakho yobana wena uAmos waphantsi umenza lena kwaza kwatsha kwacima, ndingenaphi mna kuyo ke ngoku? Mani uyangena mani. Wena ndithi umseyivile uAmos pha. Ndimseyive njani uAmos bra, cause ngondingenaye beseniphuma nina pha. Ekse, uyazi benza ntoni uAmos? Bezamqhela uqhoqhoqho lowa. Bezamqhela uqhoqhoqho, ndimxhele isibhokoxo xa ndimshiye pha. But kwafika wena khazi. Khambe sakwazi uyenza yonke loo nto leyo because ngibonile mos. Yazi yintoni bra? Noba yintoni ocinga uyenza, ungayoyenza, but ndicela into eyi-one, ungandifaki cause ndingendawo mna. Yabo? So xa une-chance ke bra uready, cela uzundikhwelele because njengoba benditshilo ndiyafunda mna apha ndibhizi. Utsho kazi. Ingaba sisona phambi koThixo xa nofumaniseka uba le nto benza yenza kaMosi ndiyenza pha kuwo. Thetha ukuthini xa usitsho? Benza moyitsho vethu. Ingaba ndonile nganobulala wena.